Kedamtang MDC election ahut Ramsing Terang amatsi chitulo. Socheng arat atum abang Ramsing Terang aphan vote jokpiklo chudamtang abangke. Dak Hillip along la Kircha asor ta vote joklo, Socheng asor ta vote joklo, Longkai asor ta papehailo. Kehai ta Ramsing Terang si kehailo sita. Rupsing Teron aphan vote kejor te. Ene si rat atum abangke Ramsing Terang aphan vote kejor. A-vote abangke Rupsing Teron aphan chejor thudet amat Rupsing Teron papehai thudet. Lahelo Rupsing Teron aphan Ramsing Terang ke amethang a-vote kejordetsi Rupsing Teron papehai thudet. Kosonlo ASDC leader lo ma lapu helo ma, Hemprek kehang a-leader atum lapu helo ma, Rupsing Teron aphan a-vote chejordun pen Rupsing Teron papehai thudet lake ASDC leader Ramsing Terang choklo. La-an ke kali. Ramsing Terang atum korte bang athong do. Akorte dak bang Rongbong Terang pu aphan ta BJP papidunjuilo. Horen Terang aphan ta BJP papidunjuilo, akorte aphan ta, angjirpi arong asor adon arak amelin aphan ta BJP papidunjui. ASDC leader aphan ta akorte ta ASDC alongsi do nangji bo. Angjirpi ta ASDC alongsi do nangji, arong asor ta ASDC alongsi do nangji. Sita akorpi ta, angjirpi ta, ame ta, aphilipi ta, adon adap an ta sob BJP along papidun thai. Rupsing Teron aphan lok si ke-ordun. Halapu arlo arlo pen ke Rupsing Teron along pen poisa tangka eson eson a-facility abang ke-endunbom. Non alom social media along keklang akehai Kinison Timung pen apeklang pon alamthe aputhak neli amen lam karji ingtung lapen lamthe voi ingtung. Lasi akehai Kinison Timung alangli ke neli jirpo thulang, alangliphan neli thang ning ke-oi thai ta ave, ning keso thai ta ave, pen kedamtang apor an sitame alangli pen jinu ta kachipu thang ta ave. Tebon sitame alangli press media along dam pen kaningje alamthe aputhak neli ning dukpik. Kedamtang 2017 June achiklo MAC election akehai Rupsing Teron pen thurapet ahut last round anta neli si kehai bomlang. Ta aphi remdet, lata neli ning dukpik. Halabangso ahut Tinison Timung akehai sitame alangli ta main a-campaign abang pulo, Socheng constituency la secretary lo alangli halabangso ahut. Sitame halaso ahut alangli ningje thekthe si non apor kaningje thu abang ke kopi alam lo neli buji nedetlo. Athe ke non ke alangli ke ASDC along pen expel chomat damjui. Laso ningje jangje potong kaningje le pire. Sa neli akehai Rupsing Teron aphan vote chojor longle, lapen abang ke jongsi vote chojor long pulo tangte neliphan aproman abang nangpivek nangkok-i. Neliphan account number nangkethap pulote account number check-ik det nang, lapen neliphan Rupsing Teron cash money si nangpi pulote halabangso neli election agent ke akehai polling pi do, lasi halabangso neli cash money ta Rupsing Teron pen chodeng longle, account along ta neliphan poisa nangthappi. Lapen Rupsing Teron pen ke neli poisa kachodeng, rat a-vote kachojordet puke aphi alam lo, neli Rupsing Teron pen over telephone sitame chingki ke. Lake neliphan koson tong alangli jirpo angbong labangso alamthe nangkarbok lone, lasi neli kipu kangtung abang lahelo, lasi akehai Tinison Timung abang irui apor angbong neliphan labangso alam klarang chipi thunoi, lapen jongsi neli tangka cho-en long pu tame neliphan a-proof nangpi nang. Cash money ma nangpi, mate account ma nangkethap, laso proof nangpi nang, alangli ke theklong lor, laso proman abang neliphan nangpi nang. Jongsi nangpipedet pulote neli asai jokje pen alangliphan manhani case pi nangkokpo. Lasi aphrangsi jirpo hisap pen neli alangliphan choninglo, laso alam klar abang neliphan nangpi thunoi. Lasi nangpiji aphan neli irui apor pilo, irui apor nangpipedet pulote neli puthot alangliphan manhani case pi nangkokpo.